He aha tātou e mahara nei ki a rātou? He kōrero rerekē tō ia whānau, anei tā mātou. Nō Mai, mai i te tau 1914, i kotahi ai ngā hōia o Ahitereiria me Aotearoa ki te pae o te riri, arā, ki te Pakanga Tuatahi o te Ao. Ko te ingoa i tapaina ki runga i tēnei kapa hōia hou ko The Anzacs. He whawhai tonu i waenga i ngā whenua nei ki Ūropi, i waenga i ngā hoariri me ngā hoa whawhai. Heoti, e noho here nei a Ahitereiria me Aotearoa ki Piritana, ko tātou i tautoko atu i a rātou ki te mura o te ahi. Nā, arā noa atu ngā hoa whawhai, pērā i ngā Iniana, ngā Airihi, me ngā hoa nō Kānata. I whakarere atu ngā hōia o Ahitereiria me Aotearoa, nā konā, i hua mai ai te pakanga taketake ka maharatia rawatia e tātou. He māmā noa ngā whakariterite, he whawhai atu ki ngā tākei me te raupatu i ōna whenua. Ko te whakawātea i te huarahi mā tētahi wai whāiti e kīia nei ko te Dardanelles. Ā, e ū ai ngā poti o ngā hoa whawhai hei kawe atu i ngā rawa. He mea nui tērā e toa ai tēnei pakanga. Nā, i te ata hāpara o te 25 o Paengawhāwhā i te tau 1915, Ka tau atu ngā hōia tuatahi o ngā Anzacs ki runga o Gallipoli ki Turkey, ki te wāhi e kīia nei ko te Whanga o Anzac. I reira tonu, ka tūpono kau ki te korokoro o te parata. Tokomaha ngā hōia nō ngā taha e rua i mate atu i taua rangi. Neke atu i te waru marama tū ai tēnei parekura, ā, he tokomaha tonu ngā hōia nō Aotearoa i tuku kia āwhina atu. Pērā i tō mātou tūpuna koroua a Herewini Aramakutu. I tū ia hei hōia mō te Ope Tauā Māori tuatahi i tau ki Gallipoli i ngā rā o te tuatoru o Hūrae i te tau 1915. He ope i rongonui ai mō ō rātou pūkenga me tō rātou mate ururoa ki te pakanga. Arā noa atu ngā hōia i tuhi reta mō rātou anō hei tānga mā ō rātou whānau i te kāinga. Ka tae te wā. I te marama o Tīhema i taua tau tonu, ka wehe haumaru atu ngā mōrehu i Tākei. Ka hinga i te mate. Ko ngā tākei i wikitōria i te pakanga. Heoi anō, ko ngā hoa ka whawhai tonu kia eke panuku. Inā hoki, ko tō mātou tupuna a Herewini Aramakutu i mate atu i te pae o te riri. Kei Karipori tonu e takoto ana, ā, koia pū te wāhi. I whawhai ai ngā hoariri, heoi, he hoa ināianei. Ka hipa atu te 109 tau ki te maharatia tonutia tātou ki a ia.